ngati kuti ku MCP kuli friction. Yeah. Ndale zina zapadzana, machitidwe ena apadzana, ndi machitidwe ena anyuwani ndi ndale za nyuwani zukrasana. Okay. Choyambira ndi ambe pamenepo. Mwina ndibweranso. Mubweranso. Vuto lilipo kwambiri ndi mtima wokuti tafikapo. The arrival mentality. Kuti ineyo ndafikapo, ine ndine wakuti, nonse muzindimvera mwakuti, ndili ndi zimphamvu zambiri, ine ndamene ndimapanga zokuti tonse tipange bwino. Mutu umozi sumaseza denga. Yeah, that's right, yeah. Tilole kumamva za anthu ena. Even zimene zikutipwetekazo, as long as zili zoona, sadani anu yani. Actually amene ndi amene mwakonde bwino chifukwa kukuonesani mukhoza kukonza nthawi mukadali nayo. IMCP azindikirenso kunena kuti boma ili losonkherana. Yes. Nkulako kuyankho choncho? Ayi. Muli mavoti a UTM mboma ili. Yes. Muli mavoti akhumboka chali mboma ili. Yes. Muli mavoti ajana ungakhala na nyanyala anzano achakufa. Ajihana. Yes, I know. Mavoti wasali muwema. Kodi achisiso awalimu. Andu ukaika. Andana ajisi. Ndu ukaika koma. Koma anali kumbizana. Anali momwe? Koma anasonkatu. Anasonka? Mavoti? Kodi a Joyce Banda so mavoti awuso sanali muwema? Yeah. Nde IMCP azindikire kunena kuti for almost 30 years adalephera kulowa mboma. These are facts. Yes. It had to take mwana wa eni wake Saulo Sichilima. Yes. Ndi anzawo kuwathandiza kuti alowe mboma. Yes. Kufunika kwake koma kumbukira kuti if we are here osati kuti zato khaiyayi anthu ena they worked day and night kuti afike mboma nkotani.